Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv sawv daws, hnub no rov qab muaj sij hawm yuav tuaj tham txog, tham pem rau saum huab cua no rau peb mloog dua thiab yuav hais txog rau ntawm Maiv Muas. Qhov no thov zam txim rau tsoom niam tsoom txiv sawv daws, zoo li lub sij hawm no los ntawm no kuj kaj tsis tshua zoo thiab. Peb tsoom mloog tsoom saib sawv daws ho ua siab ntev mloog thiab mloog pauv kom kawg ntsis thiab. Tej zaum hais rau tom ntej tom qab los thov zam txim rau nej na. Peb yuav los mloog ua ke tham pem hais txog rau ntawm Maiv Muas yom, ntxeev siab no xav yom. Nyob zoo tus muam Maiv Muas, qhov no hnov koj tawm ib daim video hais tias nim no koj muaj ib tug pov thawj los yog ib tug uas hais txog ntawm loos neb cov plaub ntug nej muab sib tham hais tiav tas ntawd na yom. Qhov no kuv qhia rau koj paub hais tias sab no na yom, lawv twb yog ib tug neeg uas paub tab thiab los pab tau koj hais tau loos los them nyiaj rau koj. Qhov no ua li cas koj yuav tsis nco lawv txiaj lawv ntsig, koj yuav tsis nim no ris lawv tus txiaj ntsha, es koj tseem yuav los hais tias tus no yog ib tug neeg dag, koj tus phooj ywg los yog koj tus uas nim no pov thawj uas los pab koj hais koj rooj plaub no na. Txhob muaj tus no ces Maiv Muas, kuv hais rau koj na, xyov koj puas tau loos 180 lab nyiaj ntawd. Qhov no koj yuav yog tiag tiag mas koj tau tua ib tug qaib los ib tug npua mus tiam thiab mus pub rau nws noj na, es koj tseem hais tias tus no npaj cai yuav nrog nws hais thiab. Koj mas yuam kev loj tshaj plaws li lawm, neeg siab me, yus yog neeg me, siab me, ua li cas qhov no ne? Txawm yog txoj kev npam lawm, ntxhais lawm, es yus siab me yuav tsum siab loj pob, luag pab yus es pab muaj txiaj muaj ntsig, es ua rau yus ib txoj kev muaj plaub ntug no ntxhov hnyo los rau ntawm yus, es tiav log, es los txog hnub no no ces yus tseem yuav hais ub hais no, yus tseem npaj cai qees rau yus tus phooj ywg los yog yus tus nim no neeg uas los pab yus hais yus rooj plaub no na. Ub, tus no mas yuav kom kuv hais npe rau koj mas tej zaum kuv yuav tsis tau hais, tej zaum lwm daim tej zaum hais thiab os. Mas koj tus ua muam ko koj xav li cas na? Yog tsis muaj nws los nrog koj hais no koj sim xav seb loos puas los them 180 lab nyiaj rau koj mas, koj puas tau mas? Kuv xav hais tias kev npau suav ntshe tseem tseeb zog vov. Muaj nws los nrog koj hais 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 tau na, es tsam no no ces koj ho yuav hais tias nws tsis zoo li no na. Es tej no yog koj hais koj ua xwb no na, Maiv Muas. Koj twb zoo xav na, rau hauv ncoo siab siab xav. Tej no kuv xav hais tias, o, koj yuam kev loj dhau lawm lauj. Los xyov yog koj ua nim no tsis muaj chaw ua YouTube li cas lawm, koj cia li neb sib tham los mus hais kom muaj teeb meem nrov rau saum huab cua no kom YouTube nce los los yog ua li cas na? Kuv xav tias qhov no yuam kev loj lawm, Maiv Muas. Koj yuav tsum xav rau qhov hais tias tsis yog tias nyob nyob es lawv lam nqa tau 180 lab nyiaj rau koj na. Yus muaj me tub me nyuam, yus me me ua tsis tau noj, thiab tsis muaj leej twg pab yus hais, lawv los pab yus hais, o, plaub ntug tiav tag, koj twb paub ne yom. Es lawv hais tias plaub ntug hais tiav tas rooj plaub no lawv xa nyiaj ntau npaum li no los es, o, hais nyuam qhuav yog tau ob taub pev xij nyob rau saud xwb na lawv puas ntseeg koj na? Es hnub no ces koj tseem ho tias yog tus no thiab no mas lawv haj yam na. Zoo li cov tub huab cua no lawv twb cem cem koj los ntau leej lawm sav. Es qhov no koj yuam kev loj dhau lawm na. Kuv xav tias koj yuav tau mus thov txim rau ntawm koj tus phooj ywg uas los yog tus pab koj hais koj rooj plaub ko na. Koj yuav tau mus thov txim thiab koj yuav tau, yog tiag tiag Hmoob txoj cai mas yuav tau tua ib tug qaib thiab na, koj mus tua sab nraud tsis yog poj niam los xij na, tua sab nraud tso muab li ib ob lab nyiaj Nplog na, tso rau saum lub phaj es cev rau nws thov txim rau nws na. Qhov no thov kev pab rau ntawm koj na, no na koj yuav tau mus ua no na, ces thiaj tsim nyog nws txoj kev nws los tawm tsam thiab los pab koj hais Loos na es Loos thiaj them nyiaj rau koj na, koj xav li no na. Es koj tseem hais tias nws mas tsis zoo, nws mas phem li no, dag li no, no na. Es qhov no puas yog ib qho chaw zoo na, puas yog ib qho chaw es ua nim no koj yog ib tug neeg me tab sis siab loj na? Neeg me sib haj yam me thiab. Ua, nej cov no yog ua li cas lawm lauj? Kuv xav hais tias cas qhov tas qhov tuaj ua li cas lauj? Cov neeg no xyov yog sib nrhiav kev sib tham lus nyob rau saum huab cua no kom tej YouTube nce lawm xwb los ua li cas thiab lauj? Qhov no kuv hais rau koj tus ua muam na, hnub no koj tsis txhob ua li ntawd lawm, koj yuav tau mus thov txim rau koj tus phooj ywg ntawd na. Hais li no xwb tsis qhia npe rau koj los koj yeej paub lawm na. Yuav tau mus thov txim lauj. Koj tsis thov txim rau nws, koj tseem hais li no, tom ntej no cov tub huab cua haj yam muab koj cem hnyav ho. Koj tsis paub los? Lawv cem mas lawv tseem nyuam qhuav cem sib sib xwb os. Ib me chim mas lawv tseem cem hais txog qhov dev qhov npua rau koj lawm. Lawv cov tub huab cua no tus hais sib muaj tus hais hnyav muaj na, Maiv Muas na. Lawv tseem hais zoo zoo os. Ib chim ces thaum lawv hais mus hais los ces tsis paus tsis ntsig ces lawv cem kiag yus qhov chaw nqia ntag hos. Muaj qee leej qee tus kuj yeej tsis muaj qhov tias cov tub huab cua no yuav cem txhua leej, yuav hais txhua leej. Tab sis yog hais tias peb ua neej ua neeg nyob na, lawv hais qhov phem qhov zoo muab yus hais rau lub ntiaj teb no, ua sawv daws hnov xyav yus lub cuab lub npe lub koob lub zuag lawm ces yus ua neej tsis nce qib na. Ces xyov tib ntsais muag yus qhov nyiaj ntawd cia li muab siv tsuag tsuag tag li no ua tsis tau dab tsi na. Tej no ua cas tsis txawj xav, tej no ua cas tsis txawj hais. Tos tej niam tej txiv piv lus hais tias, o, pab tub ntsuag ua plaub ces ntshe yeem mus zov nyuj noj zaub es ib hnub no ntshe yuav zoo dua no na. Pab kwv pab tij pab nkauj muam ua plaub ua ntug, ces yeem nim no mus ev ib nra zaub los pub nyuj pub nees no na, muaj txiaj ntsig dua. Qhov no tiag, koj ev ib ob nra zaub los rau nyuj twm nees noj, muaj neeg tuaj yuav yus muab muag tau me ntsis nyiaj, qhov no tseem muaj nuj nqis tshaj mus nqus ceg dev hlo mus pab nim no luag hais plaub tas, tus txawj xav ces luag tsis hais li cas, luag muab txhiab puav phav puav lab puav rau yus. Tus tsis txawj xav tseem xav yus koob yus npe zoo li koj no thiab, tseem tias niam yus mas tus ntawd niam phem npaum no ntag, yus mas qhov no yus ua qhov no, yus ua qhov nrad, yus ua qhov tod, yus ua yus thiaj yeej rooj plaub no, ho nws mas tuaj mas lam tuaj zaum nyob rau qhov ntawd xwb ntag, ib qho yeej tsis tham li. Tus no mas tseem yog tus tsis zoo tuaj thiab no na. Yuam kev loj tshaj plaws, yog leej twg xav tau nqe kuv hais no ces tus neeg no, o, yog kuv hais rau nej, yog kuv ces noj tshuaj lawm xwb, tsis tas yuav hais txog ua neeg nyob li lawm. Es yus tsis pom luag tus txiaj ntsig na. Es yog tsis muaj luag no ces yus puas yuav tau ib txoj cai yeej, yus puas yuav tau ib pob nyiaj coj los yuav khoom rau yus tus me nyuam noj? Tsis muaj neeg pab yus hais, tus me nyuam ntawd leej twg yuav ua rau noj no na? Xav li no na, tsis yog lam tau los hais na, qhov no muaj li hais hais li muaj. Lawv cov tub huab cua kuv mloog mas zoo li lawv yeej cem koj muaj ceem kawg nkaus lawm, tab sis kuv mas kuv tseem nyuam qhuav tawm ib daim no xwb ces kuv hais qhov zoo thiab xwb os, thiab tsis tau hais koj tus pov thawj ntawd lub npe na. Yog hais tias koj tsis hnov, koj tsis thov txim thiab koj tus pov thawj ntawd no ces tej zaum yuav hais koj tus pov thawj ntawd lub npe nrog koj thiab no na. No mas thiab tseem yuav hais hnyav zog daim no thiab no na. Ces tham li no rau koj tus ua muam, txoj kev no, txoj kev uas yus siab me txhob ua, yus neeg me yuav tsum ua siab loj, yuav tsum coj kom dav, coj kom yog, hais qhov twg hais kom yog, luag pab tau yus lawm, tus txiaj ntsim txiaj ntsha, luag thiaj tias, o, tus muam tus ntxhais no peb mus pab muaj txiaj ntsim kawg, tus pab koj ntawd yog Hmoob Thoj yog no na, koj xav tias nws yog Hmoob Thoj li ntawd no na, nws pab koj no na. Ces muab hais los mus ces nws twb yog Hmoob Thoj, ho Loos no los twb yog Hmoob Thoj thiab no na yom, es nws twb pab xa maj pab koj hais tau nyiaj li ntawd los lawm no na, es koj tsis nco nws txiaj ntsig no na. Ces txhob ua li ntawd na. Mas kav tsij uas tua ib tug qaib, nqa peb ib ob lab nyiaj mus ua dej siab rau nws thov txim, tus nus los yog tus dab laug los yog tus txiv ntxawm los xij nyob ntawm koj hu. Thov txim rau koj, kuv hais tau los puav siab koj zog lawm nyob rau saum huab cua, cov tub huab cua muab hais tham ntau mus los li cas los yeej muaj, tab sis hnub no tuaj thov txim rau koj, tus pab pab txiaj pab ntsig rau kuv, yog ntawd wb ib niam tub wb thiaj tau txoj kev vam meej nyob ywj pheej tsis nyuaj siab nyuaj ntsws rau qhov twg lawm, kam noj kev haus, nyiaj txiag los mus kho los yuav noj rau tus me nyuam. Qhov no yog muaj koj lub qhov ncauj lo lus dag zog tswv yim los pab kuv thiaj tau li no. Mus thov txim tej no rau los, yog tsis thov txim tej no tsis hais, es mus hais qhov teb chaws tsis yuav no na. Ces vam thiab cia siab hais tias yog li ntawd tej zaum nyaj koj yuav nkag siab zoo thiab koj yuav tsis npau taws tsis chim pub rau kuv sab no kuv hais li no na. Koj yuav muaj txoj kev xav los mus hlub koj tus pab uas nyob rau ntawm koj, yuav los hlub nws, nws thiaj li yuav pab koj lawm tom ntej os. Koj ua no ces nws paub lawm tom ntej, tseem tsis hais nws tsis hais leej twg na, lawv tsis pab koj, muaj plaub muaj ntug los lawv tsis nrog koj hais ces nyuaj na mog. Ces yog li ntawd nyob zoo rau kuv tsoom mloog tsoom saib, tsoom niam tsoom txiv sawv daws, peb kev tham pem nyob rau saum huab cua los mus xaus li no, ces kom nej txhua txhua leej txhua tus ho tiv tam kuv thiab caum thiab tawm zaj tshiab nej thiaj paub thiaj pom na. Ces yog li ntawd peb los tham pem nyob xaus li no, ua tsaug ntau rau nej tsoom mloog muab nej lub sij hawm los koom kev lom zem nrog kuv ib pliag no yog tam sim no tab tom yuav tsaus ntuj nyob rau ntawm kuv no yog. Yog li ntawd nyob zoo nej na.